Kichron, marka, którą z pewnością kojarzycie pod kątem klawiaturowym. Kilkukrotnie pokazywałem wam ich propozycje na kanale, ciekawe przełączniki, aluminiowe obudowy, bardzo dobry stosunek ceny do jakości. A to jest ich nowa myszka, mianowicie Kichron M3, na której recenzję i test serdecznie was dzisiaj zapraszam. Kichron M3 to myszka, którą mam okazję użytkować już od jakiegoś czasu. Otrzymałem sampla znacznie wcześniej w lekko roboczym kartonie, dlatego też o finalnej wersji pudełka trudno mi cokolwiek powiedzieć, natomiast zawartość prawdopodobnie się nie zmieni. U mnie był to przewód zakończony podwójnym USB typu C, przejściówki, no i dwa odbiorniki, zależnie od tego, co wam odpowiadam. Na stronie marki szukałem jeszcze jakichś dodatkowych informacji o ewentualnych grip tape'ach albo ślizgaczach, natomiast chyba tego bym nie oczekiwał. Ceny za to urządzenie przez długi czas nie znałem, ale aktualnie już znam. Jest to 299 zł. Muszę przyznać, brzmi kusząco. Generalnie myszka występuje w dwóch wariantach, czyli czarnym i białym. Do mnie przyszedł czarny, który prezentuje się w ten sposób i faktycznie może się podobać. Chociaż jak ogólnie popatrzymy sobie na Kichrona, to nie jest to marka, która wybitnie gamingową agresją się charakteryzuje. Powściągliwa, elegancka, minimalistyczna i wydaje mi się, że są to słowa, które tą myszkę, czyli M3 opisują naprawdę bardzo dobrze. Być może nawet wyzbycie się RGB byłoby jak najbardziej wskazane. Zwróćcie natomiast uwagę na fakt, że nawet brandingu próżno szukać, a jedyny jaki występuje jest obecny na przewodzie. Swoją drogą ten, o ile przyjdzie wam z niego korzystać raz na jakiś czas, jest bardzo przyjemny, elastyczny, dobrze układa się na biurku. Parakord po prostu stopki, ale jednocześnie myszka świetnie działa także z użyciem 2,4, bo dla fanów wyższych opóźnień i oszczędności energii jest przygotowane Bluetooth 5.1. Ale tutaj też całość wymaga delikatnego doprecyzowania, bo owszem, myszka naprawdę działa bardzo dobrze pod kątem bezprzewodowym, nie zauważyłem żadnego zrywania czy też problemów z łączeniem, aczkolwiek sama bateria potrafi delikatnie rozczarować. 70 godzin. Dokładnie taka jest deklaracja ze strony producenta bez RGB. Przy uruchomionym RGB ta deklaracja to jest 15 godzin. Mi prywatnie udało się uzyskać maksymalnie 14 godzin, więc tak naprawdę trzeba tą myszkę ładować praktycznie codziennie, albo raczej co noc, ponieważ samo ładowanie trwa ponad 2 godziny. Wróćmy jednak do podstaw, czyli do wykonania. M3 jest zbudowana solidnie, sprawia wrażenie lekko pancernej wobec ostatnich lżejszych konkurentek. Czy to dobrze? Uginania brak, otworów jakkolwiek otwierających drogę kurzu do wnętrza także. Niestety, co za tym idzie, myszka jest też trochę cięższa, producent informuje o 79 gramach z lekkim marginesem, no i u mnie ten margines sprawił, że na wadze zobaczyłem 81 gramów. Obiektywnie patrząc, no nie jest to najlżejsza myszka bezprzewodowa, raczej taka umiarkowana. Jeżeli chodzi o chwyt, pozostaje on dosyć pewny, czemu pomagają panele boczne z wyraźną fakturą, są one w formie wtopionego plastiku, nie ma tutaj żadnej gumy. Na spodzie znajdziemy switcha do zmiany trybu pracy bądź też wyłączenia myszki oraz dwa przełączniki, które pozwolą nam zmienić DPI na predefiniowanych profilach oraz ewentualne odświeżanie. Są też 3 ślizgacze i ich ślizg, mimo że są to PTFE, muszę uznać za umiarkowanie prędki, nawet po roztarciu, tylko pytanie, czy jest to aż tak mocno istotne w tej myszce. Chodzi bowiem o to, że Kichron raczej nie jest urządzeniem, które uderza w czołówkę. M3 ma natomiast definitywnie predyspozycję do tego, żeby przy pewnych oszczędnościach zaoferować w niższym budżecie bardzo przemyślane zestawienie podzespołów i wygody. Bo wygoda jest spora, o ile przy jej wymiarach, czyli 125,2 na 40,6 na 68,2 mm, sięgniecie po takie chwyty jak Palm albo Lazy Claw. Przynajmniej u mnie grało to na co dzień dobrze, chociażby w Fortnite. Poza tym sensor Pixart 3395. No ścisła czołówka, która trafia do myszek w najwyższych szczebelkach drabinki. Rozpiętość w tym wypadku to maksymalnie 26 000 dpi, no i odświeżanie 1000 Hz na 2,4 bądź też na przewodzie. Komplet cech, który pozwala wykorzystać tę myszkę w każdej grze ze świadomością, że powiedzmy mocy nam nie zabraknie. Warto pochwalić też LOD na bardzo niskim poziomie, ponieważ mamy tutaj albo 1 mm, albo 2 mm całość do wyregulowania w aplikacji. Tyle, że mówiąc o aplikacji, no ona na moment nagrywania tego filmu działa jeszcze trochę średnio. Ogólnie na soft do tej recenzji czekałem najdłużej i przykładowo potrafi on nie zapisać ustawień, a fakt, że działa wyłącznie na USB jest standardem. Coś z tą aplikacją ewidentnie jest nie tak na moment nagrywania tego filmu, ale jednocześnie dawałem znać do supportu i dostałem informację, że pod koniec marca cały bug powinien zostać nareperowany. Miejmy nadzieję, że tak się stanie, ponieważ aplikacja rzeczywiście jest kompletna, daje nam mnóstwo ustawień, mamy tam makra, mamy zmianę DPI i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wkradają się pewne kolizje, ale kiedy aplikacja zostanie już do tej myszki naprawiona, no powiem szczerze, będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze, bo pomijając sensor mamy tutaj również inne, dosyć ciekawe podzespoły. Podstawowe przełączniki pod prawym i lewym przyciskiem to Keyle 8.0, wszystkie inne to Huano Green Doty, no i sam encoder to F-Switch. W ogóle mówiąc o pracy rolki, bardzo przyjemna, sztywna, z wyraźnym skokiem nawet przy szybszych obrotach. Naprawdę czuć przyjemną jakość, której oczekiwałbym od takiej myszki i jest to jakość rozpościerająca się na całe użytkowanie. Brak uginania
przekładania głównych klików na boki, minimalny post-travel, który jednak przy codziennym użytkowaniu jest absolutnie niewyczuwalny i grając na tej myszce w Dotę, w Fortnite'a czy w Quake'a, naprawdę byłem mega usatysfakcjonowany z tego, jak te wszystkie przełączniki pracują, a teraz możecie ich posłuchać. Tak swoją drogą pewnie zwróciliście uwagę na to, że w samej aplikacji jest możliwość regulacji kliku, no i mamy Keyla, więc pojawia się pytanie, czy myszka drag klikuje, a ja powiem Wam, owszem, drag klikuje. Poza tym jej powierzchnia, struktura jest na tyle przyjemna, że tak jak zawsze używam grip tape'a, to tutaj lekko za nie mówiłem, widząc, że na litym plastiku udało mi się też jakkolwiek drag klika wykonać. I podkreślam tutaj $49 za bezprzewodówkę na topowych podzespołach. Drag klikowy Glorious, który owszem jest troszkę lżejszy, no to już wydatek $79 na oficjalnej stronie i pewnie w tym momencie zechcielibyście jakichś precyzyjnych danych, więc mogę Wam powiedzieć, że dla mnie, amatora, który jakoś w Minecrafcie przesadnie nie siedzi, uzyskanie po 2-3 próbach 26 CPS-ów na lewym przycisku myszy nie było absolutnie żadnym problemem. Dodatkowo na tej myszce można spokojnie wykonać jittera oraz butterfly'a ze względu na to, że ten przycisk zachodzi aż na boczną krawędź, więc mówiąc w skrócie, jeżeli jesteście fanem Minecrafta, który używa różnych typów kliku, to wydaje mi się, że Keychron M3 może Wam się spodobać. I oczywiście nadal uważam, że bateria mnie robi tutaj szału z RGB, ale jest to mimo wszystko aktualnie jedna z bardziej kompletnych myszek bezprzewodowych, jakie przyszło mi w rękach trzymać. Dobrze zbudowana, chociaż dla części graczy pewnie odrobinę za ciężka, jednocześnie elegancka, rozbudowana o Bluetooth tuż obok 2.4 i dzierżąca naprawdę wewnątrz fantastyczne podzespoły. I tak naprawdę przechodząc już powoli do podsumowania, przy założeniu, że w zakresie M3 zostaną wyeliminowane wszystkie kruczki związane z aplikacją, które na moment nagrywania tego materiału się dzieją, to dostaniemy naprawdę mega dobrze wyważoną pod kątem stosunku ceny do jakości myszkę. Fantastyczne podzespoły, może nie jest to konstrukcja najlżejsza, ale nie każdy potrzebuje myszki lekkiej, dobrze leży w dłoni, sprawdza się wydajnościowo bez zarzutu. Ewentualnie w przyszłości można trochę pokombinować nad ciekawszymi ślizgaczami, ale nawet bez tego jest to myszka po prostu opłacalna. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Keychronie M3, jak Wam się podoba. No i co? Widzimy się już niedługo w kolejnych nagraniach. Trzymajcie się ciepło, cześć!